Oke, kembali lagi di YouTube channel gua Fendi Ardianto. Jangan lupa di like dan subscribe. Dan sekarang kita mau berbagi yang namanya klakson. Ya, klakson apa aja itu? Mari kita lihat selanjutnya. Ya, di sini gua sudah memasang klakson Despacito yang lagunya seperti ini, guys. Dan yang kedua itu seperti ini. Bagi kalian yang sudah memasang tapi kok suaranya nggak bisa keluar, nah itu ada kesalahan teknis, guys. Jadi di sini yang di nomor saya di nomor 1 ini sudah keisi dan ditiban kembali itu dia tidak bisa, guys. Jadi seperti ini contohnya. Seperti ini dia kalau sudah dipasang lalu ditiban lagi tidak bakalan bisa bunyi di depannya. Maka dari itu setelah dipasang di reset dulu ya, guys, baru kita pilih audio lagi dan sampai di sini kita mulai pasang lagi ya. Download langsung India kita pasang. Oke, setelah berhasil oke, guys, mari kita coba rute Baluran sampai Baluran dulu. Yang terlalu lama takutnya ada yang nungguin. Oke, sekali lagi bagi kalian yang ingin mencoba atau mau menjajal, boleh dicoba, silakan. Mari kita mainkan.